nochi, esnan na Aruba, Bonaire, Kòrsou, esnan siguiendo nos online. Bon bini den otro edishon di Power News. Mi nòmber ta Julissa Margarita. Ban wak kiko tur tin den notisia pa awe 30 di yanüari. Den nos titularnan, Marlon Cruz, Trùknan grandi lo haya ruta spesial pa kore. Kaya grandi, Preokupashonnan grandi pa mantené Kaya Grandi bibo. Notisia ta kuminsá awor. Esnan ku ta kore trùknan grandi i ku karga ta vehíkulonan pisá riba nos kareteranan. Sin embargo e vehíkulonan aki tin tres opshon di kaminda ku nan por kore pa transportá nan produktonan. DOW p'e aña aki tin riba lista pa drecha e karetera di Mahuma i Parkietenbos pa e trùknan por kore mas konfortabel. Di wou a bon desde ku e container terminal a move di Oranjestad pa Barcadera nos tin un otro moveshon den e e transporte di karganan i e akseso ku nan tin ta dos kaminda tin tres kaminda tin awor akinan ku ta kore di Mahuma bai direkshon di Parkietenbos krusa di Mahuma òf bo ta koi patras di airport di biaha pasa den bario Simon Antonio pa bo bai enanan i si bo a bon den Simon Antonio nos a hasi diferente upgrading di kareteranan kaba i pero Simon Antonio ta un bario residensial ku nos tin ku tene kuenta ku nel i a base esei nos tin programá p'e aña aki. Nos bai mehorá e kaminda di Mahuma pa Parkietenbos. E ta riba schedule, mi tin wak ki dia e ta bai ta wòrdu ehekutá. Ku nos ta bai drech'el pa e tráfiko pisá por move mas konfortabel bai direkshon di di Barcadera. I nos tin e kaminda mes di drive-in pa bo drenta na altura di web i di nan bin bèk abou. E otro nobo ku pronto lo bai habri ta esun di e pre-work di Green Corridor mes ku bo ta baha for di Seru Taishi bai stret direkshon di Barcadera. Ke men e p'e aña aki nos tin ku ta habri dos aders nobo ta e òf nos ta bai un ader nobo ta habri Seru Taishi pa Barcadera i otro ta nos ta bai drecha e kaminda di Mahuma pa Barcadera ku ta bai yuda tambe. Kaya Grandi ta keda un preokupashon pa e komersiantenan. Desde ku e tuma e desishon di kambia e struktura i sera e kaya, komersiantenan tin dolor di kabes pa logra haya benta. Sin embargo, ATIA a pone diferente solushonnan ariba mesa. Nos no ta kier e lo tin hopi efekto dor ku e orarionan ku a wòrdu poni pa e Kaya Grandi habri ta si mi no ta hera shete pa tres or di mardugá, kual ta orarionan ku e tiendanan ta será. Manera mi ta komprondé vários tienda tòg awendia tin e ròlluiknan ku bo no tin e oportunidat di hasi mucho window shopping. Dus nos ta pensa ku e lo no tin hopi efekto riba benta den dia. Pero atrobe mi ta bisa esaki ta un opinion, nos ta puntra nos mes kon esaki a wòrdu midí i si el a wòrdu midí. Un di e puntonan ku en bèrdat nos a diskutí dikon Kaya Grandi no ta ahustá su orarionan di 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 habri, habri mas lat, keda te mas lat habrí. Pero tur esei ta den man di e komersiantenan, nan tin hasi desishon ei, manera mi a komprondé nan tin e oportunidat di habri mas largu, nan por pidi un vergunning si mi no ta erá pa habri nan tienda mas largu. Pero ta algo ku mi ta kere ku kolektivamente mester wòrdu disidí, dus den Kaya Grandi. I manera bo ta bisa bèrdat, trat'é manera un shopping mall. Kiko ta e surtido, ki e orarionan. Trese un union den kaya pa pa bo hasié full un eksperiensia. E eksperiensia di Kaya Grandi ta uno úniko. Konsumidor di awor aki a kambia, e preferensianan a kambia. Bo mester tene esei na kuenta, por ta asta midiele kiko ta loke e konsumidor di awendia kier i ahustá na esei. Mi ta kere esei ta e mihó solushon. Nos lo kier forma parti di e plataforma ku ta bezig ku Kaya Grandi. Mi mester bisa ku ATIA na e momento aki no ta forma parti esei, pero nos ta willing pa forma parti di dje i interkambiá ideanan wak kiko ta loke ta. traha, pero tambe ta hopi importante pa midi ki efekto e e kambionan tin, monitoreá di serka kiko e desaroyonan ta. Nos ta bay pasa pa nos prome corte comercial ora nos bolbe San Nicolas cu Neighborhood Watch pa cuida nan propiedad. Mas informacion di esaki ora nos bolbe. Meneer, meneer, bo wak ku bo gusta e modelo aki. Bo wak esunnan otro ku mi tin tambe? Wow! Esaki mi kier! Do It Center, best service, best product. At Aruba Airport, we are redefining the passenger experience. Aviation technologies and innovation are beautifully orchestrated for a seamless end-to-end air travel experience. Self-service check-in kiosks, automated passport control kiosks, Aruba Happy Flow, automated border control gates are just some of the recent developments at Queen Beatrix International Airport. Why, do you ask? To get you faster to your loved ones. Heineken has been family owned since 1873. Right, for 140 years they own the brand. And because the name is on the bottle, they don't compromise the quality. I get that. I don't put my name on a bad film. Well, I did some late 80s music videos that weren't that good. Oh, really? Yeah. Don't worry about it. You're still my third best actor. Third? Right, third. I'm still in the top five. There's more behind the star. Preview. Despues di diferente tormentanan cu a azota nos pais e ultimo temponan aki hopi ta e pirnan cu a sufri daño. A toca turno un biaha mas pa restaura e pir di Hadicurari pa pone bek den bon estado. Sí, asina ta. Dus manera cu e horcan a pasa y of e tempo malo a pasa y e dañonan cu a worde haci na e pier, ya, di biaha a sali un trabou pa drecha e pier temporario, caminda cu e piscadornan por a sigui yega na nan botonan of e caminda cu el a worde daña mas hopi y tambe pa e otro companianan tambe cu ta haci uso di e pier por a yega na nan boto. Dus en principio e trabou temporario ei a wanta te ainda tei, pero e trabou grandi mes ta bay cuminsa pronto, dus mi ta kere den un siman asina aki e lo cuminsa y esey lo bay bira e ora un trabou di renobacion of restauracion di e pier, vooral e partinan cu a haya mas daño y e partinan cu ta hopi swak. Anto awor ki nos ta wardando solamente pa wak si nos ta bai ta hasi fuerte of pone partinan mas fuerte na tur e otro puntonan strategiko ariba e pier. Kiko ta pasa Bou di e pier. Bou di e pier. Kiko ta pasa e ora ku e botonan nan tin ku bai hala, bai otro kaminda temporalmente? Bon, tur kos lo wòrdu strukturá. E beheerder di Hadicurari ta tene kuenta ku esei. E piskadónan, mayoria di nan semper ta kooperá, mirando ku ya, tur kos ku wòrdu hasi ku nan ta pa mehorashon di e pa e piskadónan mes. I semper nan ta kooperá, dus si mester hala e botonan, e no ta bai ta algu ku nan ta bai hala boto pa simana òf luna largu, pero ta hopi pa un par di dia pa asina ei e trabounan por wòrdu hasi. Awor e trabounan ki ta kosta hopi plaka i kuantu simana bo ta kere esaki ta bai dura òf luna pa renobá e pira aki? So e daño ta basta. Bon, sí, p'esei eigenlijk nos a laga aña habri pa asina esaki bira e promé proyekto pa aña, mirando ku ya regularmente Fundashon Sentro di Peska di Curari ta traha pa mayoria pir, dus mayoria sentronan di peska, i si nos wak ku tin diferente proyektonan andando, zowel na Curacabai, na Spaans Lagoon i tambe na Wafi Playa ku aña pasá keda kompletamente renobá. I awor aki a bolbe toka turno akinanan mirando ku no ta solamente pa lokual ku a pasa de dia e tempu malu, pero simplemente ku e parti di mantenshon semper ta wòrdu rekerí i ya awor aki nos ta mirando ku desde 2010 nos a kambia e struktura i nos ta bezig ta poniendo man ariba diferente pirnan kaminda ku tin piskadó. Ok. Un pregunta ku mi ke hasi bo, un tipo di pir asina aki no, ora ku bai pa derche, renob'é, bos tin regla pa esun ku ta hasi uso di dje pa nan tòg yuda kuid'é tambe? Sí, den e kontrakto ku tin sigur ku kada usuario tin nan kontrakt i kada kada un di nan sa kiko nan tin ku atené nan mes na dje i sigur mantenshon un tin ku yuda otro, pero si nos por a mira tempu ke dia ke tempu malo pasa Hopi piskadó a pone man na obra mirando ku nos a pone material disponibel i a nan mes a traha. Dus asina ei nos ta fomentá tòg pa den e grupo den e mundu di piskadónan pa asina ei e union keda pasobra ya tin bia bo ta bisa ku ta difísil traha ku piskadó pero ya una bes ku bo traha un struktura pa nan anto nan ta komprondé nan ta hasi nan bèst tambe pa konservá e lugá i pa mantené manera ke mester ta. E ta bai no bon den bo bista e último añanan aki? Sí, bon, semper por mas. Eigenlijk, ja, eigenlijk e ta bai ariba otro tópikonan, pero tur kos ku ta tocha piskadó. Dus si nos wak e parti di seguridat pa e piskadó ora ku e subi lamá, e parti di e radio, bo sa ku semper ta keda tòg un problema. I ja, diferente otro aspektonan dus di seguridat ku nos ta purba di hisa pa asina einan por tin un mihó seguridat ora ku nan ta subi lamá. Na San Nicolas, pa algun tempu kaba habitantenan ta sinti nan mes vulnerabel debí na e kantidat grandi di hòrtamentu ku ta tumando lugar. Parlamentario Chris Romero ta preokupá pa e situashon aki ku kada dia ta saliendo mas for di man. Nos tin di bisa vooral den oranan di anochi bo ta haña un grupo di ban bisa kriminal kaminda nan ta drenta hogar di famianan vooral di hende grandinan i tambe tin di bisa e ta pasando hopi den bario di San Nicolas kaminda e gruponan aki ta drenta no ta solamente nan ta atraká e personanan aki di nan pertenensianan pero riba dje nan ta wòrdu maltratá dor di e personanan aki. Esaki no ta un eshu mi tin di bisa ku nos tin pa bai hasi polítika kuné, pero esaki ta un eshu kaminda ku nos sa ku polis ta hasiendo un tremendo trabou den e parti di kriminalidat, pero no ban lubidá nos sa ku tin un tekort òf un eskarsedat di polis kaminda mi ta kere ku nos mester bai bèk na e tempu ku bo ta bisa kada un di nos komo bisiña ta ta wak pa otro. Nos sau ta tira bista riba otro su hogar i asina yuda pa bisa ora tin algo ku no ta korekto andando i nos ta reportá esaki i protehá otro. A yega tempu bèk pa nos mes sera konosí bèk ku nos bisiñanan i familiaresnan serka i asina yuda den e aktonan aki. Nos sa ku e no ta fásil, no ta solamente manera mi a menshoná ku ta na San Nicolas esaki ta pasando, Na full pais Aruba tin olanan di criminalidad andando keto bay y mi ta kere cu mester duna atencion na esaki, no ta solamente cu gobierno mester carga nan responsabilidad, pero nos tambe mester yuda den esaki y asina proteha nos mesun ban bisa hogar y asina cuida otro den di e actonan aki. Nos ta bay cumpli cu algun bon mensahe comercial na caminda Greg Cruz ta presenta bo Power Sports. Perfectly balanced lager, recognized in 192 countries around the world. And we make sure by sending samples from all the breweries back to the Netherlands to taste. Really? You send every sample back? And it tastes the same everywhere. From Sydney to Santiago? From Cape Town to Chicago. From Kilimanjaro to Kalamazoo. From Tokyo to Toronto. From Panama City to New York City. Hey, Willie. Mm. From Tokyo to... Toronto. We said that already. There's more behind that star. Aruba, deseando bo un feliz anochi. Ami ta Greg Cruz y esaki ta informenan deportivo pa awe y alabes tambe un bon comienzo di un siman nobo. Monica Pimentel ta conta Tuna e Seven Sport di su participacion na Hamburg, Alemania. Tuna e Seven Sports ta combersa cu Derwin Donata, defensa di Britania cu a logra shete titulo cu Britania. Tuna e Seven Runners a biaha pa Miami pa e Full and Half Marathon 2017. Tenista Serena Williams ta gana Australian Open y ta kibra record cu un cantidad grandisimo di titulo. Monica Pimentel, cu ta Aruba su top taekwondista, ta na Alemania y ta conta Tuna e Seven Sport di su participacion den e Grand Open Hamburg, Alemania 2017. Aló, con bai? Mi nomber ta Monica Pimentel di e deporte di taekwondo. Weekend ku pasa mi a bringa den e German Open. Ya despues di hopi lunas for di Weganan Olimpico for di Rio mi no a hasi competencia mas. Dus e ta algo hopi spannend, hopi leuk anto Mi ta benieuwd di kon mi ta bai sinti ora mi bai bek den e ring. And definitely algu ku te ainda mi ta enjoy di hasi i mi gusta hasi i mi kier keda hasi. Well, e bia aki mi a kompetí den German Open, e ta e promé kompetensia di aña di taekwondo, unda nan a apliká e reglanan nobo. Cual ta cambia hopi basta cosnan estrategicamente den e combate. Y ya, mi bia aki mi a bringa den e categoria mas ariba, bao 57 kilo. Ya, mi ta ta druk cu school, mi no tin echt chance pa haci dieet. Esey ta tuma hopi mas tempo tambe, no? Y ya, net e siman mi ta tin tentamenweek tambe. Y awor aki mi prioridad ta skol sowieso. Awor ya mi di mi ta bringa den 57 minuut mai. Tambe mi a opera den december mi brasa y mi kier a. Laga mi cuerpo recupera bon. Mi ta wak mi tin un litteken ainda. Pero e operacion a bai hopi bon, recuperacion tambe. Mi ta asina, mi ta echt contento. Ya mi ta ta echt mester tene cuidao den trainingnan tambe pasobra e chance cu ta bai kibra ta mas grandi ainda si bo no tene cuidao. Awel na e competencia mes el a bai ok. Prome competencia, prome combate mi a gana Francia. Djesun cinco unda el a bai hopi smooth mi bisa hopi gerecht riba e score di puntonan usando e konan ku mi ta miho den dje anto ya e di dos combate si mester a bringa mucha muher di Turkia e mucha muher ta Kampeon mundial, ma medallista mundial si mi brons of ta plata. Anto kampeon europeo. Mucha muher ki ta hopi bon e tin e ta tin e miho esun e ku e ranking mas alto den e kompetensia den den mi kategoria. Ya jammer e pelea ta hopi sera anto Mas indecision cu m'a bay purba drenta cu mokete anto el a usa esey y el a haña un scout den mi cara anto esey a marca diferencia anto nos a end up ta cinco tres anto ya cosnan cu ta pasa durante combate anto con mi mester siña finnan anto el bay bon mi ta contento cu mi ta bek anto souiso ya e plan ta pa mi ke haci mas opens prome cu campeonato mundial fe ta den eind juni y ya pero mi no sa ainda precies kico mi ta bay haci cua competencianan paso e mester ta financieramente tambe mi mester wak con mi por red of kico mi por logra dus ya. Bon, danki. Saludos. Mua. Despues di final Copa Betico Croes unda Britania ta titula campeon ganando e abehanan di Dakota cu e score di dos uno y asina ta bira campeon pa di shete biaha Copa Betico Croes. Tuna Seven Sports a combersa cu Derwin Donata, defensa di Britania cu a yega logra shete titulo cu Britania. Deben kon ku bai bin bo tin e record di Copa Betico riba bo nomber den Bretania pa di shete a biaha ku bo ta ku bo ta logra e titulo ku Bretania dus hunga komo hungador di Bretania. Konta nos kon e wega bai pa bo awe. Ya, e prome tempu e no a bai dje bon wi. Nos a ataka nan bon. Pero e di dos tempu nan a bin mas duru buska e gol pa bai ariba hasi e dos un i nan a hasiel. Djei nan a keda counter nos, counter nos. I ya, nos keda want'é duru, defensa keda strak etras i a te resultado pa final. Derwin, kon ku bai bin, kiko ta kiko ta nifiká pa bo komo hungadó shete biaha kampion ku Bretania den un Kopa Betik? Wèl, esei ta un ídolo, esei ta un suerte i mi ta gradisí na Dios i na mi defuntunan pa duna mi e suerte i e Kopa mi hunga i ya, mi ta kontento, kontento di a kohe shete biaha kampion. Hungando shete final, kiko kiko esei ta bisa bo? Ya, train, esei ta train duro na veld, korekto, esei ta sigur sigur i ya, esei ta e resultado no, ora bo train e ko na veld i esei ta pasa no, esei ta e resultado final. Por ultimo Derwin, kon ku bai bin? Nos ta den e di dos buelta di e kampionato ku ta bai ku ta den inisiá. Kiko nos por spera di Bretania? Wèl, ya, manera nan a wak awenochi, esei ta bai ta duru. E di dos wega kampionato ta bai ta duru. Nos tin un pèrdí, esei no ke men nada. Ke men di nos ta e di dos buelta, tur tim wanta duru. So Britania t'ei pa keda. Pabien, ruman. Danki. Tuna e Seven Runners a biaha pa Miami pa kore e famoso Miami Full and Half Marathon ku e aña aki ta selebrando diesinku aniversario. E tim ta konsistí di bintitres koredor ku a entrená lunas na largu pa e fin di siman ku a pasa. pa kore asina e famoso Miami Full and Half Marathon. Un pabien na kada un di e bintitres koredornan aki di 297 Runners. Loke a hala hopi atenshon tabata i hopi emoshon tambe tabata e momento ku Amadei Nicolas i Aldrich Lampe ta finalisá e Miami Marathon. Ambos atleta a kore 42.5 kilometer ku e bandera di Aruba den nan man. Aki bo por apresiá e momento aki ku kual ta masha bunita mes. Nos ta sigui ku informe deportivo internashonal. Tenista Serena Williams ta gana Australia Open i ta kibra rèkòrt den kantidat di Grand Slam ganá ku un total di bintitres triunfo den e Open era di Grand Slam. E ta superá e legendario tenista Steffi Graf ku tabatin bintidos triunfo riba su nòmber. Esaki ta hasi Serena Williams e tenista mas famoso i eksitoso na mundo den kual tin bintitres Grand Slam riba su nòmber. Un pabien na e atleta aki, un tremendo tenista. Esaki ta tur tambe pa loke trata deporte awenochi. Ami ta Greg Cruz i esaki ta Power Sports! Meneer, meneer, mi wak bo gusta e modelo aki. Bo wak esunnan otro ku mi tin tambe? Wow! Esaki mi kier! Do It Center, best service, best product. Heineken is served in 192 countries. It's world famous. Like me. Where? Look. It happens all the time. He's, he's, he's ready. Oh. Antonio Banderas! It's Antonio Banderas from the movies. Enjoyed in 192 countries. There's more behind the star. Develop to Grow ta un kompania chikito ku ta duna lès di disiplina konsiente. Loke ku e kompania ta enfoká riba dje ta kon nos ta lanta nos muchanan awendia i kon ta deal ku nan emoshonnan. Tin diferente lès pa tur hende ku ta atendé ku mucha. Disiplina konsiente ta algu di edukashon, kon nos ta eduká nos yunan, na un kon nan ta anda ku nan emoshon. Dus laga bisa si bo yu tin hopi gana di haña hasi algu òf e ke algu, anto e ta rabia, e ta zundra. Anto loke nos ta siña mayornan kon pa anda ku esei. Anto, no solamente mayornan, maestronan, tur eseinan. Dus esei ta disiplina konsiente. Esei ta e lèsnan, e trainingnan ku nos ta duna ya ya dies aña kaba pa mayornan, maestronan, tur hende ku ta traha ku mucha. Mucha kosnan ku nos ta siña mayornan i maestronan ku es pasobra e disiplina konsiente ta basá riba konosementu di kon nos selebro ta funshoná. Ok, anto nos celebro wak un mucha no ta siña cana ora tin dos luna, ni kiko ku bo hasi. Bo tin ku tin e pasenshi te ora e ta yega na e edat ku e ta bai cana. Wel meskos, mucha tin ku siña anda ku nan emoshon, nan tin ku siña warda riba nan beurt, nan mester siña kon pa anda ku pasenshi, etcetera. Anto, nan no ta bin kla kaba kesei, ta algu ku tin ku desaroyá na su mes seka un mucha. Anto, ki ora e ta kla, ful kla pa tur kos, ta ora e mucha tin bintiseis aña, no? Dus ora nos papia di mucha, nos ta papiando di un edat basta grandi. Oke, nos workshopnan hopi biaha, hopi mayornan ku ta bin, ta mayornan di muchanan mas yòn, pasobra nan ta mas, ah, kon mi ta hasi esaki? Pero basikamente pa teenagersnan tambe nos lo ke bin ku workshopsnan mas spesial, pasobra e. Teenager tambe ta pasa emocionalmente dor di hopi cos. Anto hopi bia nos como mayor of educador nos no ta wak nos mes. Anto loke disciplina consciente ta siña bo ta con abo como educador mester traha prome na bo mes. Por ehempel, si abo ta un hende cu ta rabia lihe, anto bo no ta controla bo rabia, bo no por siña bo yu controla su rabia. Dus abo tin cu siña abo mes pa bo keda trankil. Anto tambe pa bo komprondé ku bo yu no ta pa malo e ta hasi e kosnan. Pasobra mucha di kuater aña ta lanta mainta trae pa bisa pasobra awe mi ta hasi dia di mi mama ku mi tata hopi fasioso. No, pero e por pasa den situashonnan e ta kansa òf e no a siña kon pa dominá su mes, e ta bai e ta fasioso. Awor, abo por mir'é komo ha e mucha ki ta fasioso òf bo ta bisa oke kiko mi kon mi por yuda e mucha aki pa anda na un otro manera ku su emoshonnan. Anto esei bo por bisa di chikito te grandi. Un dje cosa ku ta hopi importante ta ku muchanan ta siña struktura, ok. Dus kiko struktura ke men? E ke men ku nos ta lanta tur dia mas o menos mesun ora, mesun kos ta sosode tur dia. E mucha ta siña ku mundo ta algo Trankil predesibel, pasobra tur dia ta meskos. Pero si mi ta lanta un dia hopi lat, otro dia hopi trempan, un dia mi ta trankil, otro dia mi ta hopi upset, e mucha ta bira manera mas tens, mas mas insigur. Dus un dje kosnan ku nos ta siña mayornan ta, bo ta traha ku un schedule. Wèl, ora bo tin un mucha, por ehèmpel, ku tin un retardo mental, mas importante e schedule ta bai bira. Anto nos ta traha schedule no ku palabra, pero ku plachi. Ok, ku e mucha ta mira ok awor mi ta lanta, awor mi ta skeiru mi djente, awor mi ta hasi esei. Anto pa muchanan ku no sa idioma hopi bon, esei ta yuda nan mas hopi. E asuntu di hala rosea i kalma bo mes tambe muchanan tur sort di mucha ta siña. Por ehempel na Aruba nos tin skol Dunuman, ta un di e skolnan ku nan ta praktiká disiplina konsiente kaminda tin muchanan spesial ta bai. Dus si e ta. Pa tur mucha, pero esei no ke men ku un mucha por mester ayuda adishonal, pero si, tur maestro i mayor por hasi uso di dje. Informashon pa komunidat ta nesesario. Aruba ta konsistí di vários organisashon ku ta traha na bienestar di e komunidat, sea ta kultura, enseñansa, deporte, etc. Sin embargo, loke ku por a konstatá ta ku e komunidat no ta haya e informashon nesesario. Sede Aruba a bin ku un proyekto di un website pa asina aki tin tur informashon di tur e organisashonnan aki huntu i pa e ta mas aksesibel pa komunidat. E ta asina ku hopi tempu kaba tin un nesesidat pa haya mas informashon tokante e organisashonnan na Aruba ku ta hasi un trabou pa bienestar. Laga nos bisa sea ayudo sosial, deporte, kultura, diferente sektornan, enseñansa. Anto hopi biaha bo no ta haya informashon online tokante e organisashonnan i servisionan ku e organisashon ta duna. Tabata tin vários inisiativanan den pasado, pero e problema ta ku informashon di organisashonnan konstantemente ta kambia, nòmber di personanan ta kambia, telefon ta kambia, etsetera. Anto informashon kada bes no ta up to date e ora ei. P'esei nos a kis òf nos a skohe komo CD Aruba ku nos ke hasi un un kambio den esaki. Pues nos a nos a pensa di traha un un website of eigenlijk manera un appsite manera bo ta yam'ele na unda tur organisashon ta ta dokumentá i ku den futuro kada organisashon por update su informashon online e ora ei. Nos a kuminsá na mart 2016. E base di e proyekto aki ta ku nos tin un database online. Nos a skohe pa e platform org.aw, anto mi tin ku gradisí Setar NV tambe pa duna nos e domein pasobra asina kada organisashon ku ta riba e platform ta haya su mesun website. Por ehèmpel nos tin awor aki cdaruba.org.aw kual ta hiba bo di biaha na e profil di CD Aruba, dus kada organisashon por promote su mesun profile. E basis di org.aw ta ku tur organisashon tin su basic information online, kual ta e e doel di e organisatie, dus e missie, visie, e e purpose di e organization, tambe e location unda bo ta situá, unda bo adres ta, kiko ta bo openingstijdennan, ken ta e contactpersoon, si tin un procedure pa apliká, bijvoorbeeld ki bo tin ku hasi pa apliká. Anto e application por ta varia hopi, bo por bira miembro di un sportclub, bo ke sa kuantu bo tin ku paga pa luna, ki dia tin training etc. Pero tambe bijvoorbeeld e procedure pa meld an na un organisacion social pa bo bira cliente di djele. Dus e information e awor aki nos tin documenta, na e momento aki nos tin 183 registrations, cual ta hopi caba, pero nos nos sa cu nos tin mas organisacionnan cu por ya registra nan mes na org.aw. Dus den e caso ey si bo no ta miembro ainda of si bo no a registra ainda bo por subi riba org.aw y bo por registra e nanan. E tema di prohibicion di saco di plastic ainda ta un tema cu ta circulando tur dia ariba medianan social. Nos a haci un pregunta pa asina aki tur hende por duna nan opinion ariba e tema aki. Opinionnan ta varia for di e ta hopi bon y nos mester custumbra ten hasta otronan cu ta bisa ainda tin lugarnan cu ainda ta bende saconan di plastic pa un par di cen. Esaki ta algun video di esnan cu a manda nan opinion pa nos reportera Stephanie Gravenhorst. Mi ta 100% di akuerdo ku e lei di plestik, mas inisiativa asina mester wòrdu tumá. Nos komo siudadano arubiano mester tuma nos responsabilidat ku nos mesun desperdisio i no solo gobièrnu. E ta un bon lei i e mester wòrdu ampliá na mas kos. Bon dia, mi opinion tokante sako di plastik, nada kontra, e ta bon, ya, mester kustumá kunele, ami ta haña falta di e sako ne pasobra mi ta usa nan pa sushi di baño i kushina. No ta sa pasobra ta e problema. E dòm ta e problema. Pasobra ora tur un sushi ku ta bayendo einan, ku ta bai wòrdu kimá, no ta saku di plèstik so ta bai awa, ta bai bòter, ta bai cups, etcetera. Mi opinion ta, dòm mester wòrdu kambiá pa recycle. Televidente esaki tabata tur pa awe den Power News. Permiti mi desea bo un bon comienzo di siman. Ami ta Julissa Margarita y e invitacion ta keda pa mañan pa otro edicion di Power News. Pasa un bon nochi, cuida bo curpa, cuida esun banda di bo tambe y percura pa semper bo ta riba e caminda corecto. Te otro biaha.